Alright, this might be a little embarrassing, but yeah, for the first time ever since I came into campus, it's been 5 years. I'm gonna show you my dorm. So this is the place that I sleep in. This is my friends. That's my other friends. I know me last if you don't die, I'll do. Anyways, the basic setup we have sort of like in the argalus nagar so that it covers the light because it's too much. So no zaga go. My basic setup was it might be there since the charger is there, and that's Mikhail. I love Mikhail. And then that's my setup basically. It's zaga kalu with. So this vlog is mostly about like graduation and stuff, but yeah, I thought I should start from my dorm. So yeah, this is my dorm. And kazi oda የሆነ ጌም ነገር ምናምን አዘጋጅቷል መለያ ብለው, so we're gonna go there. So yeah, hang with me. So guess what, I was just about to go out to the game that I told you, like ያዘጋጁት ምናምን, and then I just got a message. Like, it's crazy, I just got a notification telling me I have another task at work, so I gotta stay and do that. So I might not even get to show you the event, but hopefully I get to finish it in time. And game ይቆያል ብዬ አስባለሁ, so that I can show you. But yeah, wish me luck for me to finish it. I'm still cooking. On the last problem that happened on the feature that I've implemented, it was sort of like a latency issue, right? So the way I tried to solve it is, I don't think the problem was a latency issue at first. I tried to improve that, but I think the problem that was happening before was like the loader was taking too long, so the user think the screen was like stuck. But what I've tried to do is I'm going to render each token as they come up, so the user would see the process itself, so they would feel like our platform is very fast as compared to my previous implementation. Yeah, and on the other note, okay, so I guess you prayed. I mean, like I just sent my work progress update for the day. You see me record the snippet before. That's actually non-scripted at all. That's what I do literally every day. Almost at the start one, then I think I don't think they slept yet because my dormmate hasn't come to the dorm, which means he's still in the game. So we're just gonna go join them, and thank you for praying for me again. So yeah, hang with me. So this is what the actual dorm looks like. Actually, ሶስተኛ ፎቅ ላይ ያለ ነው, so we're gonna have to go down and then a bit farther. Lab ነው I think came የተዘጋጀው, so we're gonna go to the CSE lab of Astu, so you're gonna see the lab as well. You're pretty lucky. ቁማር እዚህ ጋር ምንድን ነው? ማነው እየቆመረ? Even Becky is here. Becky, what are you doing? Movie night? Chilling. Good morning. Now you might be wondering like how I got up in the morning. Well, I filtered the content. I forgot I should have taken it back this week. Like ዛሬ ነው ምርቃቱ ነው
they told us to go there less ሰዓት ላይ ምናምን ነገር and ትላንትና legs exam ጭንቀት ምናምን ነው መሰለኝ I forgot to take the freaking suit back brother እና አሁን እሱን ልቀበል እየወጣው ነው I might not even find them so I guess በጂንስ ልንመረቅ ነው or something so just አትጨናነቁ guys ምን እሺ ነው ተጨናነቁ ለራሴ ምክር ብትመክሩኝ ጥሩ ነበር anyways yeah I'm going there እዛ ከደረስኩ በኋላ አሳያቸዋለሁ this is the very ግቢያችን I think 5 በር ምናምን ያለው this is the unusual door በሩን ዘግተውታል oh hell no look at that fuck ይኸውላችሁ ወጣት እየተሮጠ ነው ሙሌ ነገራቸው እንደተፈጠረ ተበልተናል ዋናው ወደ በር ተዘግቶብን እዛ ያስቀመጥነውን ዕቃ ማግኘት ስላልቻልን አሁን በሜን ጌት ለመምጣት እየሮጥን ነው ዛሬ የደስታ ቀን ነበረ ወደ ስፖርት ቀን ቀይረነዋል እና አስበው በዚሁ ቀን ዱብ ማለት ሰው ሱፍ ለብሶ ገዋን ለብሶ it is what it is sport still running አልደረስኩም እስካሁን what a great beginning to the vlog we have reached the other door የተዘጋውን I wish to gotten out በዚህ ዶር ግን አስሮጣውን በዛኛው ዞር መተን በዚህ መንገድ victims like us everything is freaking closed guys ሁሉም ነገር closed ነው this is bad this is so bad so ምንድነው መሰላችሁ ፕላናችን we will go there and ካገኘናቸው it's just taking it back ከሌለ ጭቃ ውስጥም ቢገባ ትጭኝ ነው የምላት ጠረቅ አድርጌ ወስዳለሁ ብዬ ግን if it isn't there I guess ስልክ ቁጥራቸውን ስጅ ይደውላለሁ ብዬ ነው but this is so bad this turned out very bad I'm about to cry man no zig no oh fuck but I guess I'm not alone I have another person here እንኳን ደስ ያላችሁ አልተባለም just like this well አግኝተን መተናል ለማንኛውም ሶፋችንን ይዘን መተናል with other friends making other friends along the way ይሄንን ጉድ ሰው ላይ እንዳይፈጸም እንጸልያለን ከዚህ በኋላ it feels like the whole block is awake now እኛ በሌሊት የተነሳ ነው ይዘን መተናል but the problem is the ሸሚዙ ተቀይሯል ከእንትን ውስጥ I'll show you later well ይኸው ሶፋችንም ተገኝቷል look at this I guess we're ready we took a shower and everything let's give it a check you will see the in there anyways ያበደ ነው እስኪ ወደነዋል ከስንት ልፋትና ሩጫ በኋላ ለዚህ ደርሰናል ላመሰግን ወዳለሁ ኮሜንት እጪ we did it በዘነዘና literally ላንተ በዘነዘና yeah we love it man we love the whole outfit ተመችቶናል yes no ኮሜንት እጪ ደማን ይምሰልፍ እኔ ከሌለው ወጋሲዶ ተሰግሰናል አሳኪስ የዋልኩላቸውን ሁለታ ጠይ ነገር እንትኑ ነው ኤክሳይትመንቱ ነው አይ ቲንክ ከዚህ በኋላ ያለው vlog በሙሉ በዚህ በሱፍ ነው የምናደርገው ምንም አይልም ግን we don't know ስመረቅ የመጀመሪያ ነው ትላለህ I don't even know how to do this ግን I think it's going pretty well አሁን ጀለሶች ጋር ሄደን እንቀላቀላቸዋለን ሙሉ ጀማው አለ
ከዛ ከነሱ ጋር ነው የምንሄደው አብረን ፋሚሊ ምናምን ከዛ ጆይን እናደርጋለን። ጀማው በዚህ በኩል ነው ያደረገው። በቃ ይኸውልህ ከኔ ተማር። ይኸውልህ የቱ ጋር እንደለጠፍኩ አይሻል? ይሄ ምልክት እያለ የቱ ጋር ነው የሚደረገው ትላለህ እንዴ? አይደለም እንደዚህ ነገር በቃ ተው በእናትህ ታስብሽ። ጥሌ እስኪ ሰላም በያቸው በእናትሽ። ሰላም ጤና ይስጥልኝ። ያ this my brother, this my nigga, literally he's black, not in a brother way but no what's up ወዬ ጨርሰናል። ማኒጋ እንኳን ደስ ያለሽ። the whole በቃ ዶርም ነው እየተንጫጫ ያለው but it's looking good. These are my niggas from day one. የዜግነት ክብር አቤላ what the fuck was that? ሄና ሰው ሁሉ ፋፈጭ ብሏል። ምንም ማድረግ አይችልም። ዳጊ ወይል እንግዲህ ዛሬ በጣም አይታይም። ባይ ወደዚህ ነው የሚታየው። የስ ይሄ ምስጢራዊ ቁልፍ ማስቀመጫቸው ነው። ከፈለጋችሁ ዞር በል በእናትህ፣ እዛ ጋር ነው ቁልፍ የሚያስቀምጡት ከፈለጋችሁ። The legends are going out. ደጋይ ይሉታል ልጅ ደጋይ ይሉታል። አማላዩ በጋውን አማላዩ ቁጥር 2 yes sir the coach of አማላዩ the father of አማላዩ እስቲ እንዳሳይ እስኪ እሺ ታሳይ what the fuck was that man? ባይዞ ዩቲዩብ ላይ ነው የምታገኘው ቪዲዮ ነገ ጥሌ አሳየኝ። እሺ ጥሌ አይ አንድ ጥሩ ሰው ላጣ በእናታችሁ አሳየኝ። ዳጊ አሳየኝ። ምንድን ነው አኒሜውክ እያስማንዲጋ mini running but I don't know man, whatever it is. 4 years 5 years man. You're wrong. the last walk እንለዋለን። the last walk sad and happy በጣም towards myself. by the way ትኬት ረስቻለሁ ማን እና so bad. ፋሚሊዎቹ ዛሬ ካልገባችሁን ይሄ ወደፊት ስታዩት ይሄ ልጅ ቲኬቱን he didn't care. I think I have Alzheimer. He didn't care enough. That's it. ፋሚሊ መግባት አልቻሉም እንግዲህ በሚያሳዝን ሁኔታ። በዲስ ታስብሽ እንኳን ደስ ያለሽ። my man no pun intended. yeah he meant to say my nigga, not my man, like it was a mistake.
Man, okay. Your social media presence, brother. Take care of your social media presence. Like, share, subscribe. ናቲ ጎስት የተባለው ለምንድን ነው አታገኙትም? በህሊናችሁ ነው ሰብስክራይብ የምታደርጉት። Going in. Side. So sunny, man. ይሰራ ይመስለኝ። What is this hole of emptiness? Follow your dreams. Don't follow your dreams, follow the stairs. Isiniif kennanii isin barsiisaa guyyaa har'aaf kan isin qaqqabsiisan barsiisota keessan akkamittiin galateeffachuu? መምህራኖቻችሁ የእውቀት አባት እናቶቻችሁ ናቸውና እጅግ በጣም እናመሰግናለን ለመምህራኖቻችሁ። ዛሬ ለእነሱ ምችል ልዩ ቀን ናትና እንኳን አደረሳችሁ ልንላቸው ይገባል። በሚኒስትሮች ምክር ቤት በተሰጠው ስልጣን መሰረት በአካዳሚክ ካውንስል ተመክሮና ተደግፎ የአዳማ ሳይንስና ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ ሴኔት ሰኔ 11 ቀን 2018 መረቃችሁን ለማመልከት መነሳነሳችሁን ከቀኝ ወደ ግራ እንድታዞሩ ጠይቃለሁ። ተመራቂዎች እንድትቀመጡ ጠይቃለሁ። Congratulations. አመሰግናለሁ። Nuti dubartoonni hin dandeenye jenneerra silaas barri kun bara milkiin keenya itti mul'ataa jirudha. Siyaasaan, hooggansaan, maatii gutubuudhaan, hojii adda addaadhaan dubartoonni sirna keenyaa mul'isuu irratti argamna. እጅግ በጣም እናመሰግናለን። የዕለቱ የክብር እንግዳ ክቡር አቶ ተመስገን ጥሩነህ፣ ሁላችሁም እናመሰግናለን። ሰላም በይ እናትየዋ። መንቀሳቀስ እንጀምር። ማም ሰላም በይ። እንዴት ነህ? ደህና ነህ? እንኳን ለዚህ ያበቃህ አባትየው። አሚን አሚን አሚን። እንኳን ለዚህ ያደረሰህ። አሚን አሚን። ብቻ ትንሿ ሰላም በይ። ሃይ ሃፒ በርዝዴይ። ሃፒ በርዝዴይ።
ብራዘር ሲስተር አክስቷ ፊት ለፊት ያለችው that beautiful lady is my mother። ምንም አይወጣላትም የፈለጋችሁትን ማለት ትችላላችሁ። yes and that's my dad። ትንሿ ኧረ ትንሿ ሀያቲም እንዴ በቃሽ። ምንድን ነው እሱ ነገር ታውቂያለሽ? ካዝኖች ሁለቱ አልገባሽም ይሉሽ። አሁን የገባሽው አሁን የጀመረው ካሜራ። this is ውዷ ሲስተር my older sister which I respect and love so much so beautiful። ተይዛለች። ይቅርታ ለማንኛውም ፖቴንሻል ይቅርታ አንጀትም ካዝን ፋዘር አባይ ያው ሲስቅ ገብታል። ተው በቃ ቀጥሉ የተጫወታችሁ። that's my mother. look at her how beautiful she is. እመቤቴ god damn። እሺ and then that's my brother። እዛ ጋር የምታዩት ዘናጩ ብራዘሪ such a handsome fella። እሺ ትንሿ ዙሪ እስኪ ረፊ ምንድን ነው እጅሽ ጥርፍሽ ላይ ምንድን ነው? ከዛ those are my cousins። that's my aunt። literally everybody is here and that's አብሮኝ የኖረ ሰውዬ ነው። እዛ ጋር የምታዩት ቺፕስ ባያቸው ማያ ቺፕስ ባያቸው ማያ ለእነሱ ካሜራው ላይ ላሉት ለባህሪ እጹብ ያንተ ስራ አድርገህልኛልና በቸርነት አመሰግናለሁ። ለዓለም ለዓለም አማኑኤል እገዛልሃለሁ መድኃኒዓለም ለዓለም ለዓለም አማኑኤል እገዛልሃለሁ መድኃኒዓለም። በጣም እንደዚህ እንዴ ማነው ፎቶ ላነሳ ብቻ 50 ብር ከፈለ ቀድሞ ካሰራ መች ይሰራል። ፎቶ ቤት ስትነሳ ስንት ብር ነው አባ? ፎቶ ቤት ስትነሳ ስንት ብር ነው? 50 ብር ታዲያ እዛ ኮረቀ ሰጥቶ well I guess that was the vlog። so ከፋሚሊ ጋር ተላይተን ምናምን ወደ ግቢ ገብተናል። I'm so tired, so much extroverted energy today። ከበሩ ልክ እየገባው ነው actually እና I guess we're gonna buy food and then we're gonna download some movies and enjoy our night አልጋችን ላይ ደቅ ብለን ምናምን I guess that would be the end of the vlog። thank you for being with me። በጣም አመሰግናለሁ for sharing this special day with me። እና ደግሞ በዚያ እንለያይም። ቆይ እንደውም በፊት ነው የምንለያየው ፊቴን አይታችሁ ማለት ነው። yeah this would be a better way to end this. so thank you for being with me in this very good day። በጣም ደስ ብሎኛል። ከፋሚሊ ጋር ሳልፈናል ምናምን ነገር come to think of it it's a big achievement actually. like many people wanted this but of course they haven't reached this point አይደለ? and for your family ደግሞ it's a biggest achievement because I imagine myself investing like 1 or 2 years onto something. I think I would be rich እንደዛ ባረግ but they invested almost 20 something years on this, like on you, like for yourself and for you to give back to them but ultimately for yourself አይደለ? ራሳችሁ እንድትችሉ ምናምን so the biggest win is for them. That's what kept me going even through the hard times. like when I thought of like even development to Sisaka, when I thought of like withdrawing and stuff, the thing that kept me going is just thinking of them and how much they invested in me. And in that, knowing that I don't have a choice in like withdrawing and stuff, I actually got a lot out of it. I mean, I get to enjoy the time that I had here and now I have so much free time that I can even imagine ከዛ በፊት ማላስበውና
ለሁሉም እግዚአብሔር ይመስገን። ከሆነው ሁሉ ያለ እርሱ ምንም ነገር ያልሆነ ሁሉ በሱ የሆነ አምላካችን እግዚአብሔር ይመስገን። I guess that would be the end of the video. Yeah, thanks be to God and thank you for being with me. So bye.